sí. Con mi teléfono sí, pero ya en la vista normal. Nuestro capitán ya apagó la señal del cinturón, sin embargo recuerde como medida de precaución es mejor mantenerlo ajustado durante todo el vuelo. Si tiene que abrir los compartimentos superiores, hágalo con cuidado y por favor ciérrelos bien. A partir de este momento ya puede utilizar aparatos electrónicos. Recuerde que tabletas y smartphones deben permanecer en modo avión o de lo contrario apagado. Por disposición oficial está prohibido fumar a bordo. Gracias por su apoyo.